Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Sal, nipilimmik aallartittupajumagut. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermik tallimanngormat karsi bingoratta eqqorneqanngitsoornikut 2000 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkuninngalu eqquisuusoq, Tasiusaminngaanneersuuvoq, Upernaviup eqqaaninngaanneersoq, tassaavorlu Gabriel Eskildsen. Pilluarit, attavigineqarumaarputit pinnataassap tigunissaa pillugu. Aap, unnummut maani issiaqatissannik pulaartoqartussaavunga, taamatullu aamma nipilersortugut pulaartoqartussaallutik. Unnullu ingerlanerani aamma 17-17-imut SMS-erluni unammisitsinerit unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3 ingerlasussaapput. Taakku saniatigut aamma karsi bingo ingerlasussaavoq. Massakkullu illoqarfik unnummut karsi bingornitsinni aallaavigisassarput sorliinersoq takulaariartigu. Kingullermik Tasiilamiippugut, taassumalu siuliani Narsamiilluta, ullumikkummita sumiissuugut? Ilulissat. Tassa imaappoq, maannakkorpiaq Ilulissani taagarputit immaqaluunniit nunaqarfinni Ilulissat pigisaaniittumi, immaqa Ilulissat eqqaaniittuni. Peqataaniaruillu, erniinnannguaq karsi bingop assitaa Facebookimi quppernitsinnut ilisussaavarput. Taassuma ataanut kommentarerlutit, telefonnormut sianerfissarput allallugu peqataaniarlutit nalunaarsinnaavutit. Oqarnittut SMS-erluni unammisitsineq 17-17-imut unnu 1 aallartinnialerpoq. Peqataanissannullu nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 17-17-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 17-17 unnu 1. Yes. Juansi, illit timersortartutit nalunngilarput. Piniarnermi, piniakujunneq illit soqutigisaraajuk? Aasakkuunerusoq nunaqarfinnukaraagama Ikerasummut qatanngutiga angalaaqatiginerusarpara. Pinialuttarneq aalluterujoortarparput. Taamani immaqa 18-inik ukioqarlunga niisarnamik kapisinikuuvunga. Taavalu immaqa puisittakkat kisissaapput pingasut. Kisianni aasaq manna uniuaanermut puisit arfineq-marluk ataatsikkut værsgo uniornikuuakka. Kiisa anaanaga seqqorumasalerpoq. Kisianni nalunngilara Malik nakertorujuusoq. Ila Malik? Naamik, nakiittorujuuvugut. Puisit malersukkakka toqukkit qimagunnatik, sikukkit qimagutta. Illimmi piniartarpit imaluunniit timersortarpit? Qaqutigoortuupput taakku uannut, tassa angajoqqaanut ilaasarpunga angalaaleraangat qaqutikkut. Taava aamma una timersornikkut, timersorneq aallutaanngikkaluarlugu kisianni arsaq nuannariserpara kammalaatikkalu. Arlaannik pinnguariarluta arlaannik isimmittaariarluta. Kisianni timersortussuunngilanga taamatut. Nipilersortartuugama. Aap. Glenn, illimmi sumi landsholdiuit? Aa. Naamik, uanga timersortuunngilanga. Kisianni piniartuuvunga tassa niviukkanik sullilernillu, allanillu piniartarpunga. Yes, tassa unnummut pulaartussagut tamakkuninnga aamma eqqartugassaqarumaarput. Kikkuunersullu takoriartigit. Siornatigut alloriassatilluni tunuarsimaartarsimaqaaq, maannali tamanna oqaluttuaannanngoreerpoq. Arsarneq, nipilersorneq pinialunnerlu angutip uuma inuuneranut ilaalluinnarput. Pulaartussaq siulleq tassaavoq qatanngutigiinni angutaannaasuni akulleq Nukannguaq Zeeb. Arsaq ingerlateqqipparput uunga angummut. Taassuma uppernarsarpaa nunaqarfimmiugaluarluni timersortarfeqanngitsumi najugalik futsalimi landsholdinngortoqarsinnaasoq. Pulaartussat aappaat maanna aapparmi ilinniarnerani Nuummi najugaqarpoq. Tassaallunilu aalisartoq piniartoq Markus Jensen. Aap, tassa maani isersimaqatikka assileqatiginikuuakka. Taannalu Facebookimi quppernitsinnut aamma ilineqareerpoq. Taassuma ataanut apeqquteqarsinnaavutit unnuullu ingerlanerani apeqqutit taakkua sammiumaarpagut. Ilanngullugu unnuup 1 massakkut ingerlavoq, peqataaniaruillu 1717-imut SMS-erlutit ilaasinnaavutit unnuup 1 allallugu. Taanna Telep akigititaasa saniatigut 8 kronimik akeqarpoq, Tusass Pluseqaruillu immernissaa eqqaamaniariuk. Ja, isersimasukka. Nukannguaq, illit nipilersortartutut ilisarisimaneqarputit tulleriinni nipilersoqatigiinni aamma arsartartoq. Aap. Taakkua saniatigut imminut qanoq ilisaritissavit? Qeqertarsuarmiuuvunga. Taava ilinniartitsivunga. Erneqarpunga marluk. Immaqa massakkut isiginnaarput. Taakku immaqa naammakkallarput. Aap. Makkorsi, Makku. Illit aamma arsartartutut ilisimaneqarputit, timersornerup iluani ilisimaneqartorujussuuvutit. Landsholdiullutit aamma. Aamma aalisartuullutillu piniartuuvutit. Taakku saniatigut qanoq ilisaritittarpit? Aallaqqaammut Saqqarmiuuvunga nunaqarfimminngaanniit. Taava paneqarpunga, erneqarpunga aappaqarlungalu. Piniartutut aalisartutullu inuuneq qanoq ippa? Ajunngilaq. Tassami. Ajunngilaq. Qanoq nassuiassanerpara. Allatulli aamma suliffiuvoq. Tassami. Suu. Una pinialunneq aamma inuussutissarsiutigalugu piniartuuneq assigiinngitsorujussuuvoq. Illit pinialuttarpit? Pinialunneq tassa akuuniakujuffigisarpara nuannarivara aamma. Peroriartorninni ataataga piniartuuvoq. Kisianni uanga piniartussaqqippasinngilanga. Imminut taama nalilertarpunga. Suliassaat sakkortorpasittaqaat. Kisianni tassa massakkut taava aasaanerani Qeqertarsuarmiikkaangamaanerusoq pinialunneq akuuffigiujuttarpara. Oqarputit imminut piniartussaqqinngillutit. Suu. Soormita? Tassa soorlu oqarnittut suliassaat sakkortorpasittarput taava aamma peroriartornitsinni ikiuukkaangatta sakkortupput. Taavalu aamma massakkut soorlu ilinniagaqarlunga illoqarfimmi allamut noornermi kingorna soorlu akuulluarfiginngitsoornikuullugit ilikkarluarnikuunagit takoqqikkaangakkit norsunaaffa taama suliassaq annertutigisarput. Makkorsi ilinnummi pinialunneq piniartuunerlu assigiinngissutaat illit qanoq nassuiarsinnaaviuk? Uannut Taanna nassuiaruminaalaarpoq. Piniartoreerlungalu aalisartoraangama taava uannut ulluunniit tassami soorunami ilaannikkut nuannertarpoq taamanna pinialunneq, immaqa pinialunnertaallugu immaqa nuannarinnarlugu arlaannik. Kia tassa inuussutissarsiutigigakku tassa taakku angalanneq pinialunneq aalisarneq tamakkua immaqa tassami ulluinnartut isigineruakka uanga tamakku. Massakkut Nuummut nuukkallarputit. Nuukkallarpusi ilaquttatillu. Soormitaavaana? Tassa aappara atuariartorami. Ilinniarfissuarnini nangikkiartoriasaaraat nooriasaartugut maani. Qanga naapippisi? Qangama. Immaqa 2011. Suu. Meeraqarlusilu. Suu. Taava marluullusi timersornerup iluani, imaluunniit arsarnerup iluani ilisarisimaneqartorujussuuvusi. Angalaqatigiingaatsiartarsimassasusi soorlu landsholdiullusi nunanut assigiinngitsunut angalaqatigiittarlusi. Immaqa illarnartukuinni oqaluttuassartaqarsimassaaq. Suu, tassa oqarnertuut immitsinnut unammisarnikooqaarput. Taava aamma landsholdini ileriinnikuuvugut. Landsholdini peqataaqqaarlunga 2011-mi aamma illit peqataaqqaannguatsiarpit tassani ila. Suu. Tului nunaata qeqertaaraani, tului nunaata kujataatungaaniittoq. Aatsaat ilaalluni qeqertaararmi unammiuaarneranut taava pissanganarama qanormita ittarpat soorlu ineqarnissaq, soorlu nerisaqarnissaq tamarmi pissanganartarami. Taava tassani takulereerparput ineqarfissarput nunaannaasammiittoq campingvognini ineqartussaalluta. Taava pingasukkaarluta ineqatigiikkaartussaalluta uangalu Makkorsilu John Louilu pingasuulluta ineqatigiikkatta. Taava sinittarfeerannguaqarama taava angajullersaagama anginersaagamalu soorlu naalagaaniakujulaarlunga. Nå, uanga uanissunga sinittarfeeqqamik kisima ilissi marluujumaarpusi. Kisianni unnulermat taava taarsisoq ersitungama, upperinngikkaluarpakka aliortukka tamakkulu kisianni ersitulaartukasiugama. Tassani unnulermat sapilerama nuuffigivakka siniffiup nassarlugu taava pingasuulluta tutippugut. Makkorsiilluunniit oqaluttuaq qanoq eqqaamasaqarfigaa? Tupallaqqaalaarnikuuvoq una arsarluni sakkortoorsuummat taamanna ersisut tupigilaarnikuuaa. Illarnarpoq aamma eqqaallugu. Taamani qeqqaniittussaarakkatta. Una nukarlersaarama qeqqaniitikkaminga pingasuulluta tutippugut tamaat una naallugu ila. Makkorsi oqarnertut Saqqaminngaanneerputit. Arsarnerup iluani sungiusarfissaqanngilatit Saqqami iluani. Kisianni landsholdiuvutit. Qanoq ilillutit tassunga anguppit? Tassa uanga meeraallungalu arsarneq soqutigisorujuugakku. Piginnaaneqarfigalugulu taanna allaqqammat. Taavalu meeraaninni Saqqarmiut arsartorujussuusarnikuugamik tamakku malillugit taavalu meeraaninni soorlu angerlarsimaffinni arsartitaasorujuunikuullunga. Taavalu nammineq piumassuseqarnera immaqa tassani tunngaviuneruvoq soorlu nammineq saniatigut arsalerinerit. Taava soorlu arsarnermut imaluunniit soorlu landsholderileraangatta taktiskinut pulajasuaraasarpunga soorlu taava immaqa pulajasuaraasarama tamakkununnga. Nukannguaq illimmi arsarneq qanoq pulaffiginikuuiuk? Qaatuppunga uanga arsartarlunga. Peroriartornera tamaat arsartarpunga. Aamma anguniagaqarusuttuaannarnikuuvunga soorlu klubberisara nammineq angusaqarluartoq tikkusullugu. Taava ataataga landsholdiunikuummat taava eqqarsarnikuuvunga ataataga landsholdiusinnaappata taava aamma angorusullugu. Kisianni utaqqikatannikuuara. Aatsaat 29-nik ukioqarlunga landsholdi ilannguppunga. Aap. Taava suli massakkut ilaatitaavunga utoqqasaajungaluarpunga ukiukka malillugit. Aap, suu. Qassinik ukioqarpit? 36. 36, aap. Iligiinnavittarpisi arsaraangassi? Naa. GM-ini akeraarittarpugut. Aap. Kingullermik aasaq unammivoq. Akeraarittorujuuvoq. Suu, paanimi Aa. Ilikkagassaagama taanna baanimi. Kammagiittorujussuugaluarluni unammisinnaaneq. Aa. Marluulluta taanna misigisaqarfigallualaartorujussuunikuuarput. Makku. Unamminikkaariugut. Nukannguaq unammillugu qanoq ippa? Nukannguaq unammillugu annernartorujuk. Sooruna? Sakkortuarami immaqa oqaluttuarinngikkaanni. Tassami suu. Aa. Qanittoq tikillugu arsaattarfiit soorlu qanoq oqassaanga. Sioraaqqani arsaattarfiit. Taava massakkut ikaarsaariarneq ila angisooq ineriartupiloorneq taassuma iluani ivigaasanik massakkut arsaattarfeqalerneq. Qanoq ippa? Allaaneroqaaq arsaaffigalugu immaqaluunniit. Uannut nakernarneroqaaq. Sioqqat taakku ujaraarpassualli annernaramik orlulluni. Taava pisariunerusutut misiginarluni soorlu errorsinissaannut tunngatillugu. Ilinnummi. Uannut aamma tassa ingasappoq soorlu ivigaaqqani arsareernikuulluni soorlu. Taava soorlu klubbinni uanga suli sioraagami ila taakku takkuffiginissaat imaattornartarpoq kisianni soorlu taanna ivigaaqqap takkunnerani tassa peqataarusunnartorujunngortarpoq tassami angunniinnikuunnginnami tamakkununnga massakkut nakernartoq nuannersorujuuvoq. Aa. Taamaattoqarnermut. Taavami una Saqqaminngaanniit Nuummut nuunneq immaqaluunniit nuukkallarneq. Taanna alloriarneq qanoq ippa? Nunaqarfimminngaanniit illoqarfimmut. Tassa taanna soorlu nunaqarfimmi uagut tassa peroriartornikuugatta toqqissisimanartumik taava uannut unammillernalaarsimavoq qamuuna uannut eqqarsaatigiinnarnera taava soorlu meeqqakka toqqissisimaffianiit soorlu aapparalu atoriartoriasaarnera taanna inuttut unammillernalaarsimavoq qamuuna eqqarsartaatsikkut. Tassa suna taama ajunngippat tassa maaniinnissaq takorluugara meeqqamut najornissaa aapparalu. Alloriarnermut tunngasoq. Aamma ippassaani oqaloqatigiikkatta taanna eqqartorparput. Aap. Ilinnut aamma ilaatigut ajornalaartartoq. Qanoruna ilinnut oqaluttuassartaqarpa taanna? Uannut oqaatsinut pikkorlunnera peqqutaasorujussuunikuuvoq. Assersuutigalugu meeqqat atuarfianni naagakku taava efterskoleriarama ila alloriarneruvoq uanga Qeqertarsuarmiiginnangajannikuuvunga soorlu peroriartorfiga taanna toqqissimaffigalugu. Taava aallaqqaarneq oqaatsit naloqqissaangajaavitakka atulerlugit tassunga alloriarneq pikkunartorujussuunikuuvoq. Tassa oqaatsinut tunngatilluguunerusoq uanga aporfigisorujussuunikuuara. Immaqalu oqarluaannarluni kinguarsaataanikuulluni soorlu imatut misiginarluni oqaatsit pikkoriffiginerulaarsimasuugukkit kinguarsannginnerullunga soorlu alloriarfigisakka sioriartorfiginerusimasinnaasimagaluarlugit. Qanormi ingerlariaqqippit tassami taanna aporfittut ila inissisimaffiginikuusat, qanoq ingerlariaqqippit taanna qimanniarlugu? Meeraaninni inuusuttuaraanni ittuutoorujussuunikuugama. Kisianni tusartuartarlugu ittoorneq iluaqutaanngilaq, kinguarsaataarutta soorunami ila qarasaqaratta tamatta eqqarsartaratta taava eqqarsarusaarninniusimassaaq tamakkua oqaatigineqartartut. Taava ullormiit ullormut alloriarniarsaralunga, nå, ullumikkuminngaanniit ajunngilara illaatigitikkaluaruma. Aa. Kukkuguma. Taava siuariartornissara taanna pinerullugu. Taannaanoq. Aamma ila una sissuertorujussuusaratsigu, nå, massakkummigut oqaruma. Qanoq isigissuanngimmat, qanoq eqqarsassappat, qanormita qisuariassappat isiginnittut tusaasut. Taanna kukkussutigilaartarpasikkatsigu uasinni. Aa. Taamaammat tassa massakkut ulloq manna tikillugu suliffinni soorlu atuartitsigaama qallunaatut oqaasillit atuartittarakka aamma. Taava qallunaatut ingerlattarpara atuartitsinera. Ilaatigut, kutattarpunga, oqarluttarpunga illaatigilaartarpaannga taava ilinniutigiinnarpara, aamma nuannariinnarpara. Suu, aa. Alloriarneq aamma eqqartullatsiarparput ippassaani naapeqatigiikkatta. Illit aamma oqarputit alloriarneq ilaanni nangiarisarlugu. Qanormitaava una oqaluttuassartaqartoq? Tassa taanna soorlu nunaqarfimmi uanga akunnassiartumik tassami. Meeraallungalu eqqarsaatigisuaannarnikuuakka taanna nakkagassuutigilaartarlugu soorlu ilaa aamma timersorusunninni soorlu timersorfissaqarnani taava aamma allamik misiliilaarusunneq soorlu ingerlariaqqinnermik soorlu timersornerup tungaanut taavalu aappara meeqqakkalu soorlu inuunermi misigisassarsiorpilaarneq soorlu inuuneq taanna allamut soorlu immaqa saatilaarlugu. Ja. Aap. Nipilersortugut unnummut aamma pulaartoqarput, taakkulu maannakkut ikaarsaarfigilaariartigit. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 17102 aallartippoq. Aap, unnuk itsimilu eqquisoq tassaavoq Esra Josefsen Maniitsuminngaanniit. Isiginnaaginnarit unnummut aamma kitsissutigissavagut makitaasa akornanni qassit koruuninnattoqarnersoq. Unnuk to-lu aamma massakkut aallartippoq, tassa 17-17-imut unnuk to allallugu peqataasoqarsinnaavoq. Qulingiluariarlutit peqataasinnaavutit. Amerlanernik allakkuit pinnannissannut periarfissaqarneruvissuutit. Allaqattaarniaritsi. Titta. Hej. Tamassa. Qujanaq. Illit assiliisartutut, nipilersortartutut, aamma inuit pinnguaataannik, eqqillillu pinnguaataannik unammisartutut ilisimavatsigut. Taakkua saniatigut Titta kinaava? Ulluinnarni perorsaanermi ilinniarfimmi ilinniartitsisuuvunga. Ukiut 15 ilinniartitsisooreerpunga. Fagini psykologi, musik taavalu attaveqaqatigiinnermi. Uku issiasut pingasut paasileriallaratsigu aamma assigiiqquteqaffaarittusi arsarnerup iluani. Suu. Qanoruna illit taanna? Immaqa amerlanerit naluaat. Danmarkimi najugaqarnikuugatta ukiut pingasut inuusuttuaraallunga. Aamma uanga arsartartuunikuuvunga. Imaattoq. Ataasiaannaq isertitsinikuuvunga. Puiunaattorujussuuvoq, kiattorujorujussuugami 30 kiattoq. Danmarkimi aasakkut. Ima kiagungaaratta alersiupput peertariaqarlugit, maanninilluta, imermik kuisariaqarluta. Kisianni tassani uanga isertippara måli ataasituaq tassa. Ajugaallutalu. Una arsarluni unamminermi isertitsilluni qanoq isumalik tassami. Qanoq misiginarpa Nukannguaq? Unamminermi ila ajugaaniaraanni taava isertitsisoqartariaqarami. Yes. Taava isertitsinertaa taanna soorlu iligiittut anguniakkamut tunniussaqarnertut soorlu misigisaq allaasorujussuuvoq. Ingammik unammineq pingaaruteqaraangat. Makkorsi illimmi? Tassa aamma Nukannguup oqarneratut tassa taanna aamma misiginartarpoq. Nuannertorisaq måli. Tassami ingasap soorlu unamminerit uku sakkortulaarnerit soorlu sukataarnarput imaassinartut. Tassami soorlu immaqa semifinale tamakkukuinni silaarutigaannartorusaarnermut. Suu. Titta illit nipilersortartutut aamma angalasaqaatit. Una Islandimut angalanikuunersi aamma nuannersumik eqqaamasaqarfigivat? Suu. Oqaluttuarisinnaagukku immaqa. Ima, 2009-mi børne-EM-ikkunni kissassaasuugatta Qaqortumi. Taava tassani nipilersoqatikka isumaqatigiipput tassa Islandiliartussaalluta ullut 14 qaangiuttut World Music Festivalimi. Taava pisinnaajunnaariataaramik. Uangalu Islandimi appisimaarusussuarlunga. Facebookimi nipilersoqatissarsiorpunga, kikkummita nipilersortartut Islandiliaqataarusuppat. Taava taamanikkut siunnersuutigineqarami torluukkunni Hans Ole Amundsen taavalu Uwe Mørch. Taava sungiusapallappugut, bassertarput Eivinni. Taava guitarertorput alla ataasiakkaarisussaq pisinnaajunnaariataarami. Taava ajunngilaq, taakkuunnaalluta angalaaginnassaqaagut. Sungiusapallappugut, immaqa marloriarluta sungiusapallappugut. Taava Københavniliaqqaartussaagatta, taava Islandimut. Københavnimi festerulooriarluta, taamanikkut imertarallarama. Taava festerluta Reximi ullaassakka pigatta tallimat missaanni. Tassalu ullukkut aallartussaalluta. Baarimi angut angilaartut takisuunnuilik takoriataarakku. Aperigakku: Illimmi maani nipilersortarpit? Taava angerami: Suu. Guitarertarpit immaqa? Suu. Ataasiakkaarisarpit? Suu. Nalunaaqutaq qiviarlugu: 5 timer qaangiuppat Islandimi appisimaaqataarusuppit? Taava alaraminga nalunaaqutaq qiviariarlugu: Ja, hvorfor ikke? Aa, torrak. Taava Strøgimi ima erinaatikka nuussoriarlugit Bluetoothikkut. Sungiusappallappai aqqutaani timmisartumilu. Taava ualikkut Islandimi apuulluta, nipigissarluta sungiusapallakkatta taakkuulluta. Ajornavianngilaq. Nuannisaarut pingaarnerpaajuvoq. Taava eqqissisimaalaariarluta unnukkut appisimaariartorpugut. Naa, appisimaartullu proffiunermik pikkoreruloortut, svenskit, Skånemiut, Pakistanermiut, Afrikamiut assigiinngitsorpassuit proffioruloorlutik. Soorlu imminut ajukkunnaasalluni. Qanoq iliussuuvoq. Nå, ajunngilaq, nuannisaannassagut. Scenemi qaqigama taava nassuiaakkakkit tuluttut. Kalaallit Nunaanninngaanneerpugut, naatsorsuuteqarpallaassanngilasi, pissutigalugu qaammat kingulleq passertoq nipilersortorivara. Sapaatip akunnera kingulleq nassaarivara ima guitarertorput, trommertorpullu. Taava ullaaq tallimanut Københavnimi ataasiakkaarusissarput nassaarivarput. Sapinngisaq appisimaarumaarpugut, nuannisaarumaarpugut. Appisimaarpugut, ajunngilaq, ajunngilaq, ajunngilaq. Taava erinaq arlaat sorleq pinerpoq. Tuluttut nassuiaatilaartarakkit qanoq isumaqarnersut kalaallisut erinarsoq. Taava erinnamik ataatsimik tammartajaalerama tamaavimmi tammarlutik. Taava ajunngilaq, tusarnaariga ikiorniartigit taava ersaattaallu rytmia nassaariniarsarigalugu taava appeqqikkami taava ingerlaqqippugut. Naammassigatta uanga immaqa aatsaat taama nersualaarneqartigivunga. Sunaaffa arfikkarmioq oqarfigigaminga. Qujanarujussuaq eqqaasikkamma nipilersorneq qanoq isumaviaa sunaanersoq. Apeqqutaanngilaq kina trommillaqqinnersoq, kina guitarillaqqinnersoq, kina erinaginnerpaanersoq. Nuannisarneq taanna pingaarnerpaajuvoq. Taava alla Pakistanermiunngikkunik Iranermiut. Tassunga taallamik tiguartissuataarpunga, ullorissat aningaarlu. Taava allamiut aamma. Aanannut tunngasut tassunga tiguartissuataarlugit. Taava annakkuummarlu. Nuannertorujussuuvoq kisianni. Aamma arsartartuulluni, imaluunniit timersortartuulluni angalanangaatsiarpasittarpoq unammisaqattaarnerit assigiinngitsut, illit iluaniuppat, silamiuppat. Ilissi angalangaatsiartaqaasi arsartartutut? Suu, angalanartorujussuuvoq klubbimi arsartaraanni, aamma landsholdini arsartaraanni silami, taava saniatigut futsali massakkut ingerlallualertorujussuuvoq, aamma taanna peqataaffigisaraanni angalanartorujussuuvoq. Taava kisianni ila aamma suliffeqaratta aningaasaqarnerlu ullutsinni aqutsisorujussuulluni aamma tassunga eqquisarpoq. Makkorsi illit aalisartutut piniartutut namminersortuuvutit. Saniatigullu landsholdiullutit. Qanoq oqimaaqatigiissinniartarpigit taakkua? Tassa taanna imaattoq aalisartuuneq, tassami arsartartuuneq taakku ataqatigiinngitsorujummik ilaa soorlu aasaanerani sisorneqartaratta soorlu ammassaat nalaanni. Arsarnissanni piffissaaruttarpunga soorlu ulloq naallugu suliniarsarisarama aasaanerani soorlu ukiornissaq eqqarsaatigalugu soorlu katersipallanniarsaraluara. Landsholdeqarnerit qassit, landsholdeqalaaqqaarnikuuvunga 2011-imi. Taava uku 2000 qassit tungaanut taakku Island Gamesip peqataaffiginngitsoornikuuakka aalisarnissara pingaartinnerullugu. Aamma tamassi meeraqarput, tamassi ataataavusi. Aamma ilaqutariittut arlaatigut qanoq pilliuteqarnalaarsimassaaq taamatut timersorneq aallatsigalugu immaqa Nukannguaq siulliuteriarlutit. Suu, piffissami tigusisorujussuusarpoq. Ingammik pimoorussilluataarniaraanni ullut tamangajaasa trænertariaqarluni piffissarujussuaq, ilaqutta alarallalaarnartorujussuupput. Makkorsi ilinnut soorlu saqqami imaaliallaannaq sungiusariartoriaannaani ajorputit. Qanoq illit sungiusarneq ingerlattarpiuk ilaqutaqarlutillu taanna pilliuteqarneq taanna eqqartortillugu? Meeraanerullunga tassami angajoqqaanni tapersersorneqartorujuugama. Taava arsariartinneqartarpunga soorlu ilaanni ukiorsuaq soorlu immaqa naluara qassinik ukioqarnerlunga diskoputseriartarnikuuvunga immaqa novembarikkunni soorlu. Tamakku. Taava kingusinnerusukkut aamma tassami inuusuttuaranngorninni nammineq saqqami Ilulissani Aalisarniarlungalu, ilaanni aalisappallassinnarlunga ulluinnarni imannak arfineq-marlunut træneruma taava træni naammassippara qulit eqqaani angerlamut. Eqiasuittorujuunikuuvunga ila Saqqami aamma Ilulissanut 100 kilometeriugami. Taava uku piffissaq kingulliit soorunami meerartaarnikuullungalu namminerlu illit tassami. Nammineq inuuneralernikuugatta. Assorsuaq tassa piffissaaleqissutigisartorujuuvoq taamatut sungiusariarnissara. Taava nammineq soorlu nunaqarfimmioqatikkalu tassami. Qujanartumik soorlu ukiuunerani arsaqatigisaraminnga taavalu. Saniatigut nammineq trænilaarlunga imannak trænerpianngikkaluarlunga ilaanni soorlu landsholderiariasaarlunga ila soorlu ukiukkut trænerfissaaleqilertarama. Taakku aporfiit. Titta illit ippassaani oqaloqatigiinnitsinni eqqaallatsiarpat aamma perorsaasutnngornianut ilinniartitsisuunermut atatillugu una Islandimiissimanersi pillugu. Suu. Oqaluttuartutit, taanna assut soqutiginartoq. Aasaq aamma perorsaanilerinermut masteritut naammassivunga. Taava uanga soqutigisorujussuakkit Islandimi perorsaariaasiat Hjallimi atilik. Nukappiaqqat niviarsiaqqallu immikkoortinneqaramik sammisaqartitsinermi. Pissutigalugu niviarsiaqqat nukappiaqqallu pisariaqartitaat assigiinngitsuugamik. Taava soorlu nunatsinni naligiisiniarsarisuartarpugut. Taava tassani Islandimi imminut tatigineq, imminut naleqartinneq, imminut ataqqineq, imminut upperineq sammisorujussuugamikku. Taava assut eqqarsaammertorujussuugami nunatsinniuna uagut qanoq iliortartugut. Suna pillugu ilaatigut uninngaannartutut isikkoqartartugut ineriartorpallaarnata. Immaqa uffa ineriartortorujussuugaluarlutik. Kisianni una eqqarsaatigalugu soorlu Islandimi perorsaariaasiat meeqqat kilerpata, kakkaak aavi qalipaataa kusanangaarami. Timerpullu torrangaarami nammineq mamikkiartuaassaaq. Taava maani imaannerusaratta, ih, nallinnannguaq, imaluunniit savipalaa alla pisuutillugit. Taava taamatut peroriartornitsinni ila arlaatigut pulasarami, soorlu tusakkajukkagut upperilertoortaratsigit. Sianiikkutta, pinniikkutta, nalusorsuaq, taakku tusartuaannarsimagaangatsigit soorunalimi imminut tatigineq, imminut naleqartinneq appasittorujussuusoq, imminut upperinnginneq. Sivisoorujussuusinnaavoq aamma taanna ineriartortissallugu. Immaqa angajoqqaavi pisuunngillat, ilikkarnikuunnginnamikkit. Taakkuli angajoqqaavi aamma pisuunngillat aamma allatut. Tassami sapinngisaq tamaarnikuupput. Suu. Taava ineriartornermi taakku takujartuaalernikuuvoq. Suu. Nukannguaq, illit ataatatut meeraqarlutit una eqqartorneqartoq qanoq isumaqarfigaajuk? Soqutiginarpoq taanna Islandimi ingerlariaasiusimasoq. Aamma uanga isumaqatigimmagu taakkua angajoqqaagut imaluunniit aanakkunngilaat ajortumik isumaqanngikkaluarlutik. Suu. Taamatut ingerlanikuupput. Taavalu ukua eqqaasai soorlu kilerutta ila eqqarsaatiginikuunngilluinnarlugu taava taamatut tusarlugit, ilumut sunniuteqarsimassavarma inuttut uatsinnut soorlu pisuutitsisarnerit, imminut nalligiartuaarneq soorlu. Tamakkua aamma soorunami alloriarfiginiakkatsinnut aporfigisarpagut. Soorlu taakku eqqaarikkakku uanga soorlu efterskoleriarama ila soorlu imminut nalligivallaarlunga oqaatsisaperpakkami ila soorlu imminut taava annikigilerlunga. Taava angerlaannarsinnaavunga angerlaruma toqqissisimallunga taakani imaattoq. Efterskolerneq ukioq ataasertussaagaluarlugu ukioq affaakkut, juleferie, juullisioriarama aallaqqinnginnarnikuugama. Taakku kingorna imatut eqqarsartarpunga, aallaqqissimasuuguma suli perussutiginerullugu taavalu arlaatigut iluaqutigisimmassagaluarlugu. Taama taakku Islandimi ingerlariaatsit soqutiginarpaloqaat. Makkorsi illimmi qanoq isumaqarfigaagit? Tassami taakku isumaat torrapput ila immaqa aamma tassami akissutissaa imaattoq. Nukannguamut assigusorujuuvoq taanna. Aamma tassami oqariartuut taanna. Ja. Soorlu oqarfigineqartuaannaravikkutta nallinnarputit. Taava upperilissavarput nallinnartut. Taava illuatungaani oqarnerugutta asanarputit, kusanarputit, pikkoripputit, naleqarputit, ataqqinarputit. Taakku tusarnerugutsigit aamma soorunalimi taava upperigaluttuinnassavagut ila. Uanga taamatut isumaqartunga. Ja. Massakkullu akunniliisartugut Kiillillit immikkoortoq 2 takulaariartigu. Du er nu sidst i køen. Ukorsi, feriaratta. Qasuullunga aana qasuullunga. Aali suliartoqqammertugut. Feriarnerput tamaat pupartut. Ullaakkut itiaarneq. Naa qasuuvugut. Soormiaasi feriat ullaaq itiaarl-. Ullaakkut itiaaqqusaasarpugut pupartuutigullu ullaassakkut aatsaat angerlartarlutik. Ajortorujorujorujorujummi misigisimavunga. Feria aatsaat taama imminut akilernerlutsigivoq. Imaattoq, Islandimiikkasi taakkusuut saamiatsitsivik takivisigit? Naamik, tamakkuuluunniit alakkaqqusaanngilagut. Aammami inuusuttuaratigut taakkua puparnermut. Ja, assa. Uumma takissagaluarpat taakkusuut saamiatsitsivik alitornaqqeqqinnaat angissit atsigiinngitsut mikisit angissit silittit pualasiit. Sukujuppatsi. Assileqatigisarpakka uanga ila uiga Islandimiigami. Taava aamma eqqumiitsuliornermi nuannarisaqartuulluni. Taava assileqatigisarpakka. Eqilligi qaavani ataani. Usorna. Angisoorujussuit ila. Ila nikisinngivit. Angisoorujussuit. Naa, uanga tulliani kisima feriassuunga. Ilissi feriarassi suisi? Uanga ima Islandimiilaariarluta. Tuttu ammarmata. Tuttunniaratta. Ila angutaati Islandimiigaluarluni maani sunngitsummini. Tuttunniartartiga. Immaqalu piniartigami. Naa. Tamassaatikuttoomaarpugut taamaali. Assut. Tunniortaqanngitsut. Tunnuinnaq. Ulikka uumma pualaarneq. Soorlu sapatsiviila pualasaq. Uanga tunnulittorsinnaanngilanga, uanga inuuninni tunnutunngisaannavippunga taamaammat orsoqanngilanga. Ja, assa. Uumma tusarpisiuk siuttorput aavarluni qimaassi. Pisaqarluarniassasoq. Illum. Kisianni qimaanni. Suna eqqartorpisiuk? Feriarnilikkersaajusattugut. Tuttut eqqaallattallu. Illit qanoq ulloq ingerlava? Sineriapput juumuerupaluppoq. Qanoq? Kisianni suli amerlaqaat, Nuummi maani juumut 14-iipput. 14? Ja. Aa, assa. Taava ullormut tamarmik erngisitsisarpaat? Qanoq aa, avitsaaqattaarsinnaagaluarpoq tamarmik illoqarfinni allanut nuullutik. Aa, assa. Maani immaqa pingasut sisamat kisimi atorfissaqartinneqarami taamartuungi suliassaq taama mikitinniseq. Ataatsimik. Ataatsimoorluni takissagaanni. Aninganngillat. Kisiannimi ilai avannaanut nassiussorneqarsinnaapput, sulitikkiartorlugit soorlu illit. Aa, nunatta karsianiit aningaasarsiorsuit. Uanga angutaatsimik erligivaanga. Aammami illit kisivit tassami. Danmarkimi aamma Hvidovre 25 amigaateqarpoq taava. Maani illoqarfiit 11 qulit. Tamanna arlaanniiginnaq qanoq aamma taamak kitsalisik. Aningaasanik amigaateqartilluta. Pilliuteqartariaqarpugut. Suu, siulersuisut oqarput aningaasat killiorpugunngooq taamaammat overtimertoqaqqusaanngilaq. Ernisuttoqaleraluarpalluunniit qanoq iliussuugut. Taamaammat sipaarniarutta makri aallartariaqassuutit. Aa, uanga quisiliipput. Ilarput. Makri. Aallartissinnaasariaqarparput. Uagut akissaatigut naammassappata. Qanoq isumaqarpisi? Ittuuvutit aamma. Immaqa nassiutsigut. Ilumut avannaani. Inuk taama quianatsit. Immaqa avannaani aamma meeqqat kuuinnarput tappava. Amerliartupiloorput ilaa ullormut qassit inunngortarpat. Makrilu aamma tassa piukkunnarpajuusallunilu aamma pigami ilaa. Uanguerni. Ja. Uangiinnaq. Ima eqqarsaatigimissaarpara taanna oqareersi nassiutsinneqarnissara. Taanna arlaatigut. Aapili. Arlaatigut taanna ila, uannut aamma saniatigut oorinik. Pissarsiarfigilaarsinnaassagiga qujanarnerpaatagaluarpoq. Tassami ullormusiaqartussaassooq taanna nunatta karsiata akilertussaassuaq uagut. Taava kisianni allamikarusunngilara taamaallaat upernavimmut. Taanna siunertarisinnaavara kisianni neqerooruteqartariaqarpugut. Neqeroorumik nassiussisariaqassuugut. Kisianni maannakkut itsanngilaq immaqa, eqqarsaatigilaartarput immaqa. Naamik tassa maannakkut ima amigaatiginerpaaq. Suu, maannakkut. Decembarimi aallarnisareersimaguni sitsimi inunngortuni ulikkaartarpoq. Suu, julefrokosti kingorna. Ilitsi tamakkuninnga ilisimasaqarnasi taamatut imaattornasinga. Qanoq aamma taamatut pitsaavisinga ilitsinni sussaatannginnernaat atuartissavat. Uanga inuit allaakattajaartut sullinnianngilakka. Aamma utsitsuarnik takinnginartartigit taamaammat uanga speciallægeqarfigiinnarpara taanna imaattoq pulaffiginngilara. Oqaloqatigilaartariaqassuusi ilaa. Nuanniilluteqaruit. Allaffinnut ullut ingerlaneranni. Holkamut. Ilaa, annissuisariaqarputit, imaassinnaavoq eqqissiimisut. Ilaa, uanga meerartaani kiinngilanga immaqa ulloq manna tikillugu. Uanga. Uttutsuit. Takingaakka qaniineq. Imaasattarsiva anisaamik. Aappi, allaffinnut ilaa, allaffinnut ullut ingerlaneranni. Uanga pauseranaavoq. Naa, uangalu. Naa. Ajoqis. Ilannguarput aamma aavertittussaavoq. Ilaa. Sorleq. Taanna anguutoqqaq. Aa, uffam ilaa. Sofilitsi nappaateqannginnersoq taanna misitigaalaassavarput ilaa. Suu. Uanga iseraattiinnarpunga ilaa. Aa, tutaqarfiginnassavarma mobileqarputit. Aap. Kræftimik napparsimalersartut nunanut avannarlernut sanilliullugit inuttussuseq apeqqutaatillugu amerlaqatigiittut aamma misissuisitsinermik paasineqarpoq Kalaallit Nunaanni. Du er nu sidst i køen. Nunarmi aqqut malinniarsaralugu sangullattarujoorluni aqqut takivoq. Misigisassarpassuimmi, ai, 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 ai. Paasisassarpassuimmi, ai, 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 ai. Ugguunaruinngooq pilluarfissat. Misigisassarpassuit immi, ai, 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 ai. Paasisassarpassuit immi, ai, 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 ai. Aqqut ataasiinnaavoq. Aqqutaani sanguffissarpassuaqaannarluni. Aqqut ataasiinnaavoq. Aqqutaani sanguffissarpassuaqaannarluni. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Illit inuunerit nammineq toqaruk. Illit aqqutissat nammineq toqaruk. Misigisassarpassuit immi, ai, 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 ai. Paasisassarpassuit immi, ai, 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 ai. Aqqut ataasiinnaavoq. Aqqutaani sanguffissarpassuaqaannarluni. Aqqut ataasiinnaavoq. Aqqutaani sanguffissarpassuaqaannarluni. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Illit uummatit nammineq maliguit. Karsi Bingo. Aap, unnummut Karsi Bingornissatsinnut illoqarfik aallaavigisassarput aallartikkatta makitsissutigaarput, tassaasorlu Ilulissat. Tassa Ilulissat illoqarfia taavalu nunaqarfiit eqqaaniittut. Kinamita unnummut Karsi Bingortussaava? Hallo. Hallo. Tusaanngitsoorparput maanngaanniit, kinamitaava oqaluupparput. Hallo. Hallo. Tusaavatsigit? Aap. Qanoq ateqarpit? Aputsiaq Skade. Aputsiaq, aap. Aputsiaq Skade, sumiippit illit massakkut? Ilulissani. Ilulissani, aap. Aputsiaq, Karsi Bingop ingerlaasiaa nalunngiliuk? Takusarnikuuara, aap. Aap, aap. Tassa imaappoq ukunani marlunni siullerni uku arlaat toqqaraluarukkilluunniit susaarsinnaanngilatit. Uku arlaanniippoq 500 kroner, aappaanilu 250 kroner. Aap. Tassanngaanniit ingerlaqqinniaruit ukua arlaanniippoq. Qanormi 1000 kroner. Ila 1000 kroner uku arlaanniippoq. Taannalu pinnakkukku aamma ingerlaqqissinnaavutit aamma ammut taamatut. Taava kisianni pinnanngitsuussagaluaruit ukunani siuliini pinnannikuusatit annaassavatit kisiannili uani pinnattaatit aningaasat taakkua pinnallugit. Aap. Ja. Aallarteriarutta Aputsiaq, sorleq toqqassuiuk etsit to-luunniit? To. To. 250 kroner aajuku. Yes. Taava. Aputsiaq. Ingerlaqqinniarpit? Aap. Aap. Immaqa Johansi ikiuutaalaarsinnaaruttorlu tassani. Illit qassimiinnissaa ilimagaajuk? Nalunngilara aappaa eqqortuusoq immaqa. Marluugaluunniit Aap. Ilimagaara to. To. Aputsiaq, illit sorleq toqqassuiuk? Johansi upperaara to. To, aap. Taava imaqanngitsoorpoq. To imaqanngitsoorpoq. Aap, Aputsiaq, aajuku 250 kroninnattaatit. Sapaatip akunnata tulliata ingerlanerani attavigineqarumaarputit ukua pinnattaassatit tiguniassagakkit. Aap, qujanaq. Aap. Taava tassa imaappoq, sapaatip akunnata tulliani tallimanngornermi aallakaatitsinissatsinnut 4500 kronit pagganneqartussanngorput. Taava tassa 17-imut unnuk bingo allallugu peqataasoqarsinnaavoq. Eqqaamassavarsi Facebookimi quppernitsinnut allalluni peqataasoqarsinnaanngimmat, taamaallaalli 17-imut SMS-erluni unnuk bingo allallugu peqataaniarluni nalunaartoqarsinnaassammat. Ja. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 1717 unnuk 3 aallartippoq. Aap, tassa unnuk 2 naavoq. Tassanilu makitaavoq Charlotte Christiansen Saattuninngaanniit. Aap. Unnuk 3-lu massakkut aallartippoq. Tassa 17-imut unnuk 3 allallugu peqataasinnaavusi. Suli ataasiarluta makitsisussaavugut, allaqattaarniarlutit suli periarfissaqarpusi. Ja. Champions League aallarteqqammerpoq. Malinnaavisi? Uanga una aallartinnera malinnaaffiginngitsoorpara una sapaatip akunnera. Kisianni soorunami pingaarnerit ajugaanersut ajorsannginnersulluunniit paasivakka. Illimmi? Uanga aamma malinnaaffianngitsoorpunga siullermi Saqqami aallassamaalerisarluta ulapinnermut suna tamaasa suliarinermut taavalu maanga peqqammerluta suna tamarmi suliassaanermut. Asuli takullatsiaannaasattaarpakka. Kisianni inernera takusarlunga kingorna. Illersueqarpisi aalajangersimasunik? Uanga Manchester United illersorpara. Aa. Uanga Arsenal. Aa, yes. Johansi, illit aamma arsartunik malinnaasarputit. Champions League, tassami ila uanga arsartartunik malinnaasartuunngilanga kisianni Champions League tusaamavara. Aa. Champions League sunaana? Tassa arsartulerisartut Champions League nalunngilaat kisianni arsartulerineq ajortunut imaappoq Europami nunani klubbit ajugaamasut tassa pissartat taavalu qaffasissumik inissittartut unammiuaartarfiat. Tassa imaappoq qaffasissuseq angisoorujussuuvoq taakkunani unammiuaarneq. Taanna Champions League pissanganartorujussuusarpoq. Septembarimi maajip tungaanut ingerlasarpoq ukiut tamaasa. Ilaanni juunimi. Juuni aallartilaarnerani finaali pisarpoq. Illit kikkut illersorpigit? Oqaatigereernikuuara maani Liverpool illersortarlugu. Taava. Aa. Ippassaani ajugaasukassaapput qujanartumik. Aa. Uanneqaaq. Suu. Nukannguaq Makkorsilu, ilissi arsartunut unammisunut isiginnaariarnikuuisi nunani allani? Uanga isiginnaariaqqaarnikuuakka UB, Odensemi. Qallunaanik klubbini unammisuni taakku aamma illersortarakkit. Taava taanna angisoorujussuit taamanikkut. Taava alliartuaaq Danmarki landskampertoq Schweizimut unammisoq aamma isiginnaarnikuuara. Taavalu anginerpaaq Barcelonakkut hjemmebanertut aamma isiginnaarnikuullugit. Illersortakkakka uku pingaarnerit suli isiginnaarianngilakka taakku sipaarpakka. Aa, qanoq ippa taamatut isiginnaariarluni? Fjernsynikkut isiginnaarnerminngaanniit allaanerujussuuvoq. Aamma ilimagivara arsaattartunik soqutigisaqanngikkaluarluni isiginnaaraanni misigisaq nuannersuusoq. Soorlu tassani isiginnaartarfissuarmiilluni soorlu arsaattut soorunami isiginnaarpagut ilaa taakku pingaarnerpaappat kisianni taakku aamma alalaarlugit soorlu allat pisut misigisaq. Aa. Nuannerpoq. Suu. Makkorsi. Nuummi maani filmfestivali aallarteqqammerpoq. Illit filmertarpit? Uanga filmertorsuunngitsunga. Kisianni immikkuullarissunik meeraallunga nuannarisaartoq uku soorlu najunnginnakkit soorlu filmiliaritittut arlaannik susu eqiagisarpakka. Tamakkianni uku soorlu filmit nuannarisorujussuusarpakka Batmanikkut suli, Batmanikkut suli massakkumut. Tamakku. Nukannguaq illimmi filmi qanoq ittoq nuannaraagit? Uanga Makkorsitut aamma filmertorsuunngilanga. Tiguartinniartarnera filminut killeqarnermut aamma imaassorigakkit filmit amerlasuut soorlu assigiiaarpallaartuulerlutik pisortaa taanna. Taava eqqoriaruminarsisoortarlutik susoqalernersoq. Aa. Taava filmit ataasiakkaannguit tiguartiffigisarpakka. Aa. Massakkut ukiarpoq nillertilluni silami arsaanneq immaqa unikkallartutut taaneqarsinnaavoq. Taava illup iluanut ikaarsaarneq taanna qanoq ittarpa? Massakkut futsali aallartilluarnikuugami soqutiginarsillunilu qilanaarnartarpoq. Aallartinnissaa taassuma. Silami soorunami nuannersisoruttorlugu massakkut ingammik ivigaasaqqani arsartalernikuugatta. Taanna nuannersoruttortoq kisianni futsali ingerlallualernikuunera qilanaarnaqutaasutut uanga misigisarpara. Illimmi Makkorsi? Suu, assooqi, uanga tassa aatsaat immaqa tassami taama trænertigilerpunga maaniiginnavinniaruma soorlu decembarimi Nordic Cupertoqartussaavoq taava aallartisarialii sapaatiuppoq aallartissuugut. Kisianni assooq taanna qilanaarivara futsali aamma taanna unammiuarneq nutaaliaallunilu soqutiginarami sungujullugu. Kisianni anneqqatallalaarama qanoq issaneq massakkut imaassinnaavoq nukkassaqqaalaariga aasaq arsarluta uuma qanoq ilinerpaa sinernigassaaq. Unami silami arsarneq illup iluanilu futsalimi arsarneq, soorlu illit nuannarinerujuuvoq Nukannguaq? Uanga silami arsarneq sungiusimanerugakkit nuannarinerujuaannarnikuuara aamma uani tulluunnerusorinikuugakku. Futsal takkuteqqaarmat nuannarinngilara. Aa. Kisianni peqqutaasoq toqqortinngivillugu oqaluttuarinnissaaq. Kalaallit Nunaanni dommerit inissisimanerat arsartartut inissisimaneraninngaanniit kingusinnerusugami. Futsal takkuteqqaarmat aamma taava tassa soorunami ilinniaqqaarpaat. Taava una timikkut timi atorlugu arsarnerulaartartut futsal takkuteqqaarmat periarfissaqartitaanngitsutut uani misiginarpoq. Taava kisianni ilikkariartuaaq, sungiussiartuaaq, dommeri aamma malinnaariartuaaq, massakkut peqalaalluarsinnaalertutut misigigama. Taava nuannersinikuuvoq. Aa. Makkorsi illimmi soorlu nuannarinerujuk? Soorlu futsali naagaangat silami aallartinniarnissaq aamma tassami eqqarsaatinik uanga tassami saannermut piffissaq suut immaqa taama nuannarigaarakkit immikkoortikkuminaatsippakka. Apeqqutaaginnarluni suna aallartilernersoq taava massakkut soorlu silami unammersuarnerit unipput taava illup iluani piareersarnissaq tullinnguuttut tassa taanna assorujussuaq qilanaarivara. Aa. Massakkut Facebookimi apeqqutit tikippagut. Marianne Petersen aperisimavoq: Arlarsi oqilanerua? Taanna apeqqutissaagunanngikkaluarpoq. Taava apereqqisimavoq: Makkorsi Saqqamut uteqqissuit? Tassa soorunami uteqqittuaannartartut, imanna nuunngilagut tassami, oqinngilagut tassami. Aappara atuarnerinnaan soorlu maaniippugut. Soorunami, qanoq. Aamma inuunerput allamut sangutilaarlugu misiliivugut tassami taanna. Soorunami uteqqissuunga suu. Aap. Aajuna aamma Aputsiaq Apu: Arsarlusi unammitillusi immissinnut oqaasipiluffigisarpisi nipikitsumik? Naa. Naa. Arsaq eqqatsinniinngikkaanga soorlu qiimmasaarluta imaattortarpugut. Kisianni arsaq eqqatsinniikkaanga allaanerusarpoq. Suu, naak kammagittorusarpugut, ilaa, tassa oqaluuterujuinnaavittarpugut. Arlaanni kisianni qalligaanga soorunami allanngortarpoq. Aamma Nasaara Dorthe Nuka Fisker: Arsarnerni illarnarnerpaaq nalaatat suua? Immaqa immikkut akisinnaagussi. Siullermik. Illit. Illarnarnerpaaq arsarninni. Aa, misiginikuusat arsartillutit. Uanga illarpallaarneq ajorama arsaraangama. Aa, taava immaqa qulakkeerniartigu Juliane Petersen. Tamassi nipilersortuusaarlusi qitaasarsinnaavisi? Uanga qittarluttorujussuuvunga. Kisianni meeraagallarama kalattoortarnikuugaluarpunga. Uanga kisianni kisimiilluta allat isigisuunngitsut aappara isigisut qitinnikkaarlugit. Aa. Taava Jakob Eliassen tamassinnut: Arsartartuni kina nuannaartorivisiuk? Uanga Zlatan Ibrahimovic. Uanga imanna aalajangersimasumik nuannaartorisaqanngilanga, soorunami meeraallunga nuannarisaqartarpunga, kisianni pitsaaffii immikkoortisserniarsarisakka sanngiiffeqartarami pitsaaffeqartarami, ila tamatta arsaattartut taamaattaratta. Taava makkua nuannarisarpakka soorlu takunnissinnaasut arsarnermut taavalu soorlu tamakkununnga målertitsinernut immaqaluunniit aqisillaqqittut. Tamakkua isiginiarnerusarpakka. Aa. Aamma una aperisimasoq Petra Amussen: Timersorneq qanoq ilissinnut pingaaruteqarpa? Timersuutinik arlaannik misilinikuuisi isikkamik arsarneq eqqaassanngikkaanni? Uani timersorneq pingaaruteqartorujussuuvoq, ullut arlallit timersunngileraangama soorlu amigaateqartorujussuartut misigisarput. Taava meeraaninninngaanniit timersuutit aallunnikuusakka assigiinngitsorpassuupput. Langrend, qimusserneq, volleyballtilaarnikuuvunga, aamma håndboldilaarnikuuvunga. Illoqarfeerarmiuulluni aamma soorlu periarfissaq taakku atorluarusunnartorujussuusarput. Ilinnummi. Uanga tassa aamma kisianni pikkoriffiginngitsorujussuusanni håndbold tupannalaassuima håndboldertarpunga aamma. Aa. Kisianni sukkaama kontranut pitsaasorujuullunga målikattarlunga. Ingelina Falkgren, illersuisut tissinartumik qanoq eqqaamasaqarfigivisigit? Isiginnaariaq illersuisut arlaatigut. Uanga nammineq tusagarinngisara kisianni nalunngisama tusarsimasai isiginnaartut, uanga pillunga oqarsimasoq quiangisorujussuuara imatut oqarsimagami imatut: Assaat kannarsuaq qanoq angerlarsimaffimmini ajoq. Illimmi arlaannik tusagaqarnikuuit imaluunniit misigisaqarnikuuit? Uanga naamik tusagaqarnikuunngilanga, kisianni soorlu baanimut iserluni arsarnermut pulanartarami ilagut soorlu unammeqatigoorput assaagut isiginnaartuniipput assaagut taamaattut. Kisianni uanga eqqarsaatigiunnaartarakku tamakku imannak tusagaqarnikuunngilanga. Aamma una. Miki Erik Brandt, GM-imi katillugit qassinik isertitsinikuuisi? Kisinnikuuisi? Uanga kisinnikuunngilakka, kisianni ilimagivara niaqqumi isertitakka isikkanni isertitanninngaanniit amerlanerusut. Uanga ikapput målernerpaarama 2012-imi unamminerit arfinillit, qanormaa, quleraarnikuuvunga. Assa, aa. Taava Carl Frederik Nielsen Bech, makku nalugunanngilat nuannaartorinniitserpassuaqaravit, ilinnut qanoq isumaqarpa taama isigineqarnerit, maligassiuinerit nuannaartorinaq? Tassa isumalerujuusarpoq inuit naapitakka ilaanni nalusakka taamani nuannaartorinnillutik uannut saaffiginninneranut nukissanik tunisinikkarujoorput. Taava soorlu inuppalaarlutik. Taavalu nalunngilara aamma meeqqaniit nuannarineqartorujuullunga. Taakku assorujuk aamma nukissanik tunisisarput. Aa. Aamma aana Carl Peter Olsen Motzfeldt, Nukannguaq nuannaartorisara. Nipilersoriaasersi nuannertaqaaq, qanorli saqqummersitaq pingajoqassappat nuanneq. Saqqummersitseqqissamarpisi? Saqqummersitseqqikkusuppunga aamma piareersimapput nipilersukkat nutaat. Taava soorlu ukiuunnaanngitsumik ukiut nutaat aallartinneranni immiussinissaq periarfissaqarpasittaq. Aa. Peter Ernst Frederiksen, qassinik ukioqarlusi pernarpisi piniagassat arlaannik? Uanga tuttu immaqa taagukku eqqaamanerugaakku taanna, ukiut pingasut qaangiupput taava tassa 33 ukioqarsimassuunga. Aa. Tuttumi pernaqarpoq. Makkorsi illimmi? Uanga eqqaamavallaanngikkiga kisianni soorlu siulliit. Immaana saqqami, immaana koortuaartaaqqaarama pernassutiginikuugunarpara nerlermi. Saqqa nunaqarfiup tassami iluusaani qanoq. Frederik Grimm aamma aperisimavoq. Makkorsi sutortaravit taama sukkatigaat? Uanga meeraallungali arpannik nuannarisorujussuugakku. Taavalu soorlu inuusuttunngulernermut allaat soorlu pisullunga qiangalugu arparusaartuaannarlunga. Taavalu nunaqarfimmi allamaannavinnikuulluta arpaliunneri immaqa arsaanneri immaqa tamakku pissutaaqataasimassapput. Tamassinnut, nunanut allanut unammiartarnissinni ilaanni arlaatigut kalassisarnikuuisi? Soorunami uanga taakku oqaatsinut tunngatillugu oqqarlunneri qassiunikuunerput. Kisianni qamaqqissaanngilakka. Tassa pisoqartarnermut uanga naamik eqqaamasaqanngilangaliaas. Aa, aamma aana Eliasina Jensen. Nukannguaq allatulli timersornermi inuussutigisarpiuk arsaattartuuneq? Uasilluanngitsoorna. Arsaattartuunerooq inuussutigisarpiuk arlaatigut? Tassami inuussutissarsiutigalugu arsarneq. Aa, taanna nå, pineqarunarpugut. Uanga tassa meeraaninninngaanniit soorlu sunngorusuppat aperineqarama taava oqartarnikuugaluarpara arsartartoorusukkaluarpara akissarsiutigalugu. Kisianni taanna Kalaallit Nunaanni periarfissaannginnami ajoraluartumik. Suu, errornartumik. Suu. Aap, Facebookimi apeqqutit nuanneraluaannarput. Massakkut nipilersortut uterfigeqqilaariartigit. Ippiarsummut Arriitsakkormiunut. Tulu marluk illuqartut. Qaq, qaq, qaq. Iihaa! Massakkut piffissavoq. Inuunerput ataasiinnavoq. Qiagit, qungujugit, qimmagit, qujallutillu, tillu, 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 tilli, kukkukuku, kukkuku, kunnakkunni, kunnanngillat, taqqalulululu, kattaanakkunni, kattaana, tippititi, tippat, tippatit, tjorniko, po, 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 juulima, ho, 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 ho. Ale, ilissi Kristumiuisi? Naa, uanga Unnugiarmiuuvugut. Unnugianuat? Aa, Unnugianuat. Aamma Nuunuat. Qanorluunniit silarlutsigaluarluni sila ajorniarpoq. Kiisami mink. Ai. Ippassaq ulloq alla. Ullumikkut piffissavoq aqagulu ulloq alla. Massakkumiiffissavoq qasoq, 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 qasoq. Apparparpassuinngooq timmeriarlutik meriarput. Ivalu, ivalulu, ivalu. Pakkarsuaq akatappunngooq kaakaatani. Pipimutuniku. Kaapiliaputuniko. Apisalakapua. Ha? Suliartarpisi? Ha? Massakkullu ataasiakkaarissaaq Juanse. Ippassaq ullut alla ullumikkut piffissavoq aqagulu ullut alla massakkumiiffissavoq. Qasoq, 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 qasoq. Apparparpassuinngooq timmeriarlutik neriarput. Ivalu, Ivalulu, Ivalu. Pakkarsuaqakatappunngooq, kaakaatanigooq, kaatukatanigooq, assa, assa, tassaqassaqaatit. Susi, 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 sa, Susi, Susi, Susi. Kia pia, apia pia, apia, pia, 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 kia, Nuummiorulorpat. Imaluunniit Unnugiarpiorulorpat. Ii. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Aap. Unnuk tre-milu eqquisoq tassaavoq Qaaqqutsiaq Taurana Qaanaaminngaanniit. Maannakkullu unnuk manna makitaanikut qassit koruuninnannersut takulaassavagut. Siullermillu unnuk etsimi makitaanikoq Esra Josefsen Maniitsuminngaanneersoq, qassinnappimmita? 6.000 kroner. Esra, pilluarit. Taava tullianut unnuk to-mi makitaanikoq Charlotte Christiansen Saattuninngaanneersoq, illimmita qassinnappit? 10.000 kroner. Aap, taava tassa imaappoq Qaaqqutsiaq Taurana Qaanaaminngaanneersoq, illit 4.000 krooninnapputit. Pinnattut pilluaritsi. Attavigineqarumaarpusi pinnattaasassi tigunissaa pilluni. Aap. Makku Nukannguaq, naggasiinialerpugut. Nukannguaq, illit angajut Titu attaviginikuuarput. Imatullu oqaluttuarpoq: Nuannaartunartuuvoq imigassartornikuunanilu pujortarnikuunngisaannarami. Qatanngutigiittut attaveqatigiittuarnissarput pingaartittarpaa qanorluunniit ungasitsigigaluarutta. Arsaraangatta arsaaffiup iluani qaninnerpaasarpugut, uanga målmandiullunga Nukannguaq forsvarimiilluni. Ilikassaagut målerneq ajuleraangata kamassarlunga Nukannguaq oqaluffigilertarpara sooq iligut taama iliornersut. Sunngittukassak naveerlugu. Nukannguaq, illit qanoq taanna nassuiarsinnaaviuk? Ilumoorpoq taanna qaninnerpaasaratta, ja, oqarneratut. Taava tassa målerniarsarisussaammata pingaarnertut saavaniittugut. Taava Titup ungasittorujussuusarlugu taakku saavaniittugut. Taava oqalunnerpaajusarama taava pisuutipajaartaramigaluunniit soorlu nammineq apuussinnaarpasinngeriaramiuk oqaaseqarluni suangasaasalluni uanga suaartartaramiuk. Qaa, iluamik oqaluunniakkit. Uppalu uanga ila. Kisianni taava uanga taasarpaat anfører ila. Aa. Taava nalimmassaakannertussaagama akeraartuinnarnanga imaluunniit suangatiinnarnagit. Taava tituminngaanniit ingerlasut taakkua toorsakannilaarpit taava puinniartarpakka. Aap. Taamaakkorsi. Illit Najat Julia oqaluttuarpoq. Taamaalluni Nuussuarmut piniariarluni sivisuumik muluvoq. Mulugami, mulugami tikippoq sunaaffa aavermik pisaqarsimalluni. Tikikkami ingerlaannaq Tyrkiamut landsholdit unammiarmata aallaqataavoq. Arsaattorpassuillu akornanni best playerisut tassa arsarluarnerpaatut toqqagaalluni. Oqaluttuassartaa taanna illit qanoq nassuiarsinnaaviuk? Tassa taanna misigisaq nuannerpoq. Tassami ilaanni aallaqqasaarama taanna soorlu piniariapiloorsinnarluni taanna misigisaqareerluni pisaqareerluni taanna unammiarluni taavalu toqqagaalluni. Assut nuannerpoq, assut qamuuna nuannaarpunga eqqarsaaterpassuit. Taamanikkut aamma sikorsuaqarami nalunarluni mattussaaqqarisaasanersugu aallanngitsooqataallungalu. Taava qamuuna soorlu qujamasunnarluni sunaaffa taamani toqqagaaniarlunga ilaallunga taava eqqarsaatit soorunami sarsuupput qullililaarpunga nuannaarnermut allamukarlunga toqqagaallunga. Taama taassuma ilassutigilaarusuppara aamma alla piniartarami. Taava qilalukkat nalaaniusarami futsal una Nordic Cup. Taamaallunga aamma silami aallarneq ajulerama. Taava immaqa aqaguani aallariasaarpunga ulloq taanna aallartussaarlunga helikopteriara unittoq aallarama. Taava qilalukkani marlunni pisaqarama taamani immaqa aqaguaguaniusannguaq aallartua. Taava nuannerpoq soorlu unnuaanni iserluni landsholdinut pulalluni. Taamanna misigisaqalaarluni tassunga nooriasaarluni unammiarluni. Nuann. Nukannguaq Makkorsilu unnuk manna isersimaqataasinnaagassi qujanarujussuaq. Aap, ilissilu isiginnaartut Unnungiaq naanialerpoq. Eqqaamallugu tallimanngorpat aallakaatitseqqilerutta unnummut Karsi Bingomi eqqorneqanngitsoornikut 4.500 kronit makitsissutigisassaagatsigit. Taassumalu tungaanut 17.17-imut unnuk bingo allallugu unamminermi peqataasoqarsinnaavoq. Eqqaamassavarsilu Tusass Pluseqarussi Tusassissi imaqarnissaa pingaaruteqarmat. Aamma uani Okay, aap. Aap, tassa Unnungiaq naanialerpoq. Isiginnaartut unnussiorluarniarisi, sapaatip akunneralu naalluarniarisiuk. Eqqaamallugulu tassuugunnguaq TV2 aallakaatittagaa Vild med Dans, KNR TV-mi takutinneqartussaammat eqqaamallugulu toqqaannartuusussaanngimmat SMS-ikkut taasisinnaaneq atuutinngilaq. Unnussiorluarisi, weekendisiorluarniarisilu. Unnungiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu.